Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Гьаргь Ӡиӡариа ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа 300 000 мааҭ рҟынӡа ишьҭыхуп. Сынтәа 32 шықәса ҵит Тамшь ақыҭа арра мшынтә десант ӡхыҵижьҭеи. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану лаппарат шықәсыктәи аусура аихшьаала ҟарҵеит Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала Гьаргь Ӡиӡариа ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа 300 000 мааҭ рҟынӡа ишьҭыхуп. Иазгәаҭатәуп, ҳазҭоу ашықәс рашәарамза 25 рзы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа ари азҵаара шышьҭихыз Аԥсны Ахадеи иареи реиԥылара аан. Бадра Гәынба уи адгылара аиҭеит. Гьаргь Ӡиӡариа ихьыӡ зху апремиа 2017 шықәса раахыс ишьҭырымхӡацызт, иара 100 000 мааҭ ыҟан. Аҳәынҭқарратә премиа роуеит Аԥсны аҭҵаарадырра аҿиараҿы иалкаахаз аҵарауаа хышықәса рахьтә знык. Сынтәа 32 шықәса ҵит Тамшь ақыҭа арра мшынтә десант ӡхыҵижьҭеи. Есышықәса ари амш аҽны ақыҭа агәаны игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоит, имҩаԥыргоит агәаларшәаратә митинг. Иахьатәи аусмҩаԥгатә иалахәын атәыла ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. 1993 шықәса ииуль 2 рзы Тамшь ақыҭа иӡхыҵыз арра мшынтә десант аашьҭын Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба идҵа инақәыршәаны. Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа анапхгара зиҭоз агәыԥ ҭҵас иаман Мрагыларатәи афронт архәҭақәа рыҽрымаданы ареспубликатә мҩаду ҩымш рыҩныҵҟа аанкылара. Аха аԥсуаа еибашьцәа ирылшеит жәымшы амҩаду рнапахьы аагара. Иуҳәар алшоит, адесант аӡхыҵразы ацхыраара ҟарҵон ҳәа Мрагыларатәи афронт аҿы иҟаз агәыԥқәа зегьы. Ахархәара аман акәылӡтәы техникагьы. Ари аоперациа аҟны иҭархан хыԥхьаӡара рацәала аӷа иршьаҟауаа, иара убасгьы атехника. Имаҷым аԥсуаа аӷацәа ирымырхыз абџьари аџьаԥҳани. Есышықәса ииуль 2 рзы Тамшь игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ишьҭарҵоит ашәҭқәа, иааҭгылоит афырхацәа ргәаларшәара аҳаҭыр азы. Иахьатәи аусмҩаԥгатә иалахәын атәыла ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа. Дорогие ветераны, дорогие друзья, сегодня мы вспоминаем очередную дату Тамышского десанта. Ведь это была не просто операция, она требовала невероятного мужества от наших бойцов, стойкости, характера. Эта операция способствовала наступлению наших войск. Многие ребята погибли, 57 человек, 153 были ранены, но они справились со своей задачей. И память о них останется в нашей истории нашей страны навсегда. Ведь это были не просто бойцы, это были легенды. И сегодня я хочу обратиться к каждому из вас, глядя на это мирное небо, чтобы мы помнили, какой ценой и какой кровью досталась нам эта победа. Вечная память нашим павшим братьям, вечная слава нашим героям. Ҳәарас иаҭахузеи, адесант аныӡхыҵуаз заа ишазгәарҭахьаз еиԥш, иманшәаланы иӡхыҵыртә еиԥш аҭагылазаашьа рмоуит. Иалхны ирымаз аҭыԥ маҷк иавнагеит. Аԥсуа еибашьцәа рганахьалагьы аԥсыҭбарақәа ҟалеит, аха ус шакәызгьы, дара ирылшеит рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡара. Адесант аӡхыҵра, 32 шықәса ахыҵра амш азгәаҳҭоит. Уи есышықәсагьы иазгәаҳҭоит, иахьа еиԥш Мышкы бжьа, шықәсык бжьы ҳмыжьдац, иазгәамҭакәан ари амшқәа. Ари амш изгәаумҭо акы акәӡам, даара акрызҵазкуа мшуп. Дарандиа Ҷанҭа-иԥа Заур 300-ҩык ауаа иманы, Ӷбала дыӡхыҵны, ара агруппа Тамшьааи Рекааи ҳарԥыланы, идыхганы, абра аибашьра ҳадкыланы, абаҩ ӷәӷәа ҳадаҳкылеит, ара агәарабжьара зегьы аны, ари ҳа ҳхала ҳакәӡам иҟаҵаз, Тамшьааи Рекааи ҳакәӡам, ара ақыҭақәа зегьы алахәын, иалахәмыз аӡәгьы дыҟаӡамызт, Лашькьындараа роума, Џьгьардаа роума, Кәтолаа роума, ара зхала змырхәыз қыҭак ыҟаӡам, адәыбжьа инаркны, зегьы-зегьы атрассахь икылсит, атрасса ҳгеит, жәымшы, жәымшы. Ҩымш, хымш ҳәа ҳарҳәеит, вообще, ҳара ишаҳдыруаз убыс акәын, аха жәымшы иаҳкын, иҳалшоз ахәыҷы зегьы ҟаҳҵеит. Аибашьра аветеран Леон иорден занашьоу Ҭемыр Надараиа иӡхыҵуаз адесант ргәыԥ аилазаараҿ дыҟан. Иара урҭ амш хьанҭақәа игәаларшәо иазгәеиҭеит, иага аамҭа царгьы, ирывыршьааз рҩызцәа хашҭра рықәымкәа ишаанхо. Иахьа абра игылоу сшәыкәыхшоуп, аветеранцәа. Шәџьабаа цәгьоуп, зегьы ишахәҭоу шәыӡбахәгьы ҳәаӡам, ахәшьарагь зегьы ишахәҭоу ишәыҭамзаргьы, абра шәаауеит, есышықәса абра ҳаидгылоит, абра иаҳгәалаҳаршәоит ҳашьцәа, абра аҿар аауеит, иҵегь ааларц сҭахуп аҿар, ираҳарц, изыбзоура ала иахьа дара рыԥсҭазаара абра Аԥсны. Ҭабуп ҳәа расҳәоит, Тамшьаа, абри есышықәса еиҿызкаауа. Абраҵәҟьа ҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны аиҳабыра абра иаауа. Иахьа есымша абра дыҟан Мераб Кьышьмариа, иахьа игәамбзиара иахҟьаны дзымааӡеит. Ҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Сукәыхшоуп, Заур Чанта-иԥа. Аԥсыӡқәа ҳарҿамӡаӡакәа ҳаӡхыган, абраҵәҟьа иахьа аиааира ҳзааугаз ҳаԥхьа угылан, абри амш ҳгәаҳҭоит. Шәышықәса зегьы анҵыра шәоуаат! Ииуль 2, 1993 шықәсазы аԥсуа еибашьцәа имҩаԥыргоз аоперациа аҵакы ӷәӷәа аман аиааира амш ааигәатәразы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ Сократ Џьынџьал Аҟәа ҳаҭыр зқәу атәылауаҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Уи азы аӡбамҭа рыдыркылеит Аҟәа ақалақьтә еизара аилатәараҿы. Сократ Џьынџьал 1992 шықәсазы Аԥсны Иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1993 шықәсазы аԥыза-министрси адәныҟатәи аусқәа рминистрси дыҟан. Женева имҩаԥысуаз аиҿцәажәарақәа раан Аԥсны аофициалтә делегациа анапхгара азиуан. 1994 шықәса инаркны аашықәса инеиԥынкылан Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩыс дыҟан. Ауаажәларратә палата анышьақәгыла аахыс далахәылоуп. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану аусбарҭа шықәсыктәи аихшьаала ҟаҵан. Уи иазкыз апресс-конференциа мҩаԥысит Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы. Изусҭцәада ацхыраара зырҭаз аҭаацәарақәа, еиҳарак иарбан зҵаароу ауааԥсыра ргәы иҵхо? Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Апресс-конференциаҿы ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану Мактина Џьынџьал-ԥҳа дазааҭгылеит 2014 шықәсазтәи русура. Илҳәеит, шықәсык иалагӡан ацхыраара азы дара рахь иадҵаалаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 100 000-уаак ишреиҳау. Ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтә арзаҳалқәа ҳзаауеит, аха зегь раасҭа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу Аҟәа ақалақь аҿоуп, еиҳа еиҵоуп Гал араион аҿы. Мактина Џьынџьал-ԥҳа лажәақәа рыла, иҟоуп иаарласны ирыӡбо аусқәа, аха иҟоуп еиҳа аамҭа зҭаху. Аҭел ҳасны мацара ианаҳаӡбо ыҟоуп, аха иҟоуп мызла, шықәсла аӡбара анҳалымшо, избан акәзар, еиуеиԥшым асистемтә проблемақәа ыҟоуп, иара азакәан иазку ыҟоуп, иҟоуп аҭаацәара, нас, традициатә ҳасабла аӡбара ианалого, аха уи ҳара ҳусураҿ ианҳахәогьы ыҟоуп, ианаҳԥырхагахагьы ыҟоуп. Еиуеиԥшым амеханизмқәа ҳхы иаҳархәоит, иҟоуп, нас, азҵаарақәа иара азакәан анбан ишаҳәо мацарала аӡбара алшаӡом, убри азы аицәажәара ҟаҳҵоит иара аҭаацәара, аб иганахьоума, ан лганахьоума, аиҳабацәа рхеилак аганахьалоума, еиуеиԥшым амеханизмқәа ухы ианаурхәо, азҵаара аӡбарагьы иаҳа иласхоит. Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит ахәыҷқәа рзинқәа анеиларго афактқәа шырацәоу, еиҳаракгьы аҩнаҭаҿы ахәыҷқәа ианрықәымчуа, аҭаацәараҿы ишакәым ианрызныҟәо, мамзаргьы рхаҭара шьақәзыргыло шәҟәқәа рыла инеиқәыршәам уҳәа азҵаарақәа шырацәоу. Ахәыҷы иқәымчра аганахьала азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп, насгьы аҭаацәаратә азҵаарақәа иаҳҳәап, аҭаацәа анеилыҵуа ирыӡбоит ахәыҷы ан лҿы дынхо, мамзаргьы аб иҿы дынхо. Дара аҭаацәашәала акахьы ианзымнеилак, нас инеиуеит ҳара ҳаппарат ашҟа. Убри аганахьала аусура ҳалагоит, иаҳараӡак иманшәаланы иҳаӡбоит. Насгьы ахәыҷы, нас, еиуеиԥшым адокументқәа анимам ыҟоуп, атәылауаҩра иазку ҳәа егьырҭ адокументқәа, убырҭ ахәыҷы иаамҭаны иоурц азы аусурагьы ҳаӡбоит. Еиуеиԥшым азҵаарақәоуп, аха сызлацәажәаз иаҳараӡак, нас, рхыԥхьаӡара рацәоуп. 2024-тәи ашықәс ҳахәаԥшуазар, иара иаҳараӡак ирацәаны ашәҟәқәа ҳашҟа иаарышьҭит, 90 шәҟәқәа рыла еиҳауп егьырҭ ашықәсқәа рхыԥхьаӡара аасҭа. Убри азы иацлоит ҳәа сҳәарц алшоит. Уи иара мзызс иамоу аҳәара цәгьоуп. Сгәы иаанагоит, абри аппарат аусура амҽхак иаҳа шықәсцыԥхьаӡа иахьацнаҵо акәзаргьы ауеит, мамзаргьы иара азин еилагара рхыԥхьаӡара асистемтә проблемақәа ахьыҟоу, иахьыӡбам иахҟьозар ауеит, амзызқәа рацәоуп, убри азы даараӡа иҭҵаатәуп абри азҵаарақәа. Уи аганахьалагьы аус ҳуеит, аха акы алхны аҳәара макьана ицәгьоуп, еиуеиԥшым афакторқәа ирыхҟьоит ҳәа сгәы иаанагоит. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа азҵаауан акризистә центр аусушьа. Иҳәан, ацентр аҭахны ишыҟоу. Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит, ахәыҷы аҩны иаанхара, иԥсҭазаара ашәарҭара ианҭанаргылоз афактқәа шыҟаз, мамзаргьы ихылаԥшуа даныҟам, убри азы азҵаара ӡбахаанӡа ԥсеигәырхагас ишыҟоу. Ҳара ҳхықәкы ахәыҷы аҩны дыҟазшәа аҭагылазаашьа бзиа изаԥҵароуп. Ацентр аусура иалагӡаны 30-ҩык ахәыҷқәа аднакылахьеит, лҳәеит ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану лықәгылараҿы. Апресс-конференциаҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт: аҭаацәарақәа рыԥҵара, аилыҵра аганахьала астатистика ҳаракуп, аҭаацәара ҿыцқәа аԥызҵаз рхыԥхьаӡара аҟынтәи рыбжеиҳараҩык шеилыҵуа, уи узырхәыцша акы акәны ишыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Ахада игрант ацхыраарала апроект «Ашколтә лабораториақәа Аԥсны» аҳәаақәа ирҭагӡаны иҿыцу амаругақәа аахәан. Аилахәыра «Ферон Аԥсны» ҳамҭас ианаҭеит ароботехникатә еиқәыршәагақәа, аинтерактивтә панельқәа, акомпиутерқәа, 3D апринтерқәа, ахимиа, абиологиа рҵаразы алабораториатә еиқәыршәагақәа. Аминистрра урҭ ашколқәа ирызнашеит. Аҟәа ихацыркуп Сергеи Багаԥшь игәаларшәара иазкны ахацәа ркомандақәа рыбжьара амҵәышәымпыл азы жәларбжьаратәи аицлабра. Иара аадыртит акомандақәа Аҟәеи Славиански реицыхәмаррала. Ахәмарра иалагаанӡа Џьгьарда ақыҭан Аԥсны аҩбатәи ахада имемориал аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аицлабра мҩаԥысуеит ԥхынгәымза 6-нӡа. Аиааира агаразы еиндаҭлоит 10 командак. Аахыҵ Уаԥстәыла, Владикавказ, Черкесск, Волгодонск, Волгоград, Аҟәа уҳәа, убасгьы акомандақәа Аԥсны, Росатом. Иахьа имҩаԥысуеит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара иазкны атурнир. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь даараӡа иҵаулоу, даараӡа аҭоурых дуӡӡа аазырԥшыз уаҩын. Убыс еиԥш ихшыҩала илаз ибаҩхатәра иалыршаны убри аҩыза амчра ааирԥшит. 1992 шықәса рзыҳәаны Очамчыра араион ақырҭқәа рхаан первый секретарс абас еиԥш имҩаԥигон. Аибашьраангьы ихы дамеигӡаӡакәа аибашьра зегьы ихигеит. Дацәхьамҵит дызҿыз аус, ажәлар рхьаа, ажәлар рус, аполитика ус иман дшааиуаз. Убри анаҩсан, 2004 шықәса рзыҳәаны аиҿкаара ҟалеит Аԥсны, Аԥсны акзаара ҳәа Единая Абхазиа дахагылеит. Убра иалахәын аиҳаб бзиацәа, ҳаҭыр зқәыз апатриотцәа. хшыҩла ичаԥаз, абарҭ зегьы еидгылан имҩаԥыргон ажәлар рус, аҳәынҭқарра аус, ақыҭа ус, ажәлар зегьы еицҿакны, аԥсуа жәлар зегьы далырхит атәыла хадас. Атәыла хадара адәахьы имҩаԥысуаз, убри анаҩсаны иҟаиҵаз зегьы ишыҟоу ижәдыруеит. Ажәлар зегьы, аԥсуа жәлар Аԥсынра ҳзызгәаҟуаз, иаҳҭахыз ахьыԥшымреи азхаҵареи аагара абри илиршеит. Згәабзиара ԥку ауаа рзы адәыӷба аангыларҭақәа ринфраструктура аҿиара иалацәажәеит Аԥсны аихамҩа наплакы имҩаԥнагаз аилатәараҿы. Уи иалахәын Аԥсны акоманда афиналистцәа, аинклиузивтә туризм ассоциациа ахада Руслан Гергидаԥҳаи Аԥсны аихамҩа апассаџьырцәа рмаҵзура анапхгаҩ ихаҭыԥуаҩ Емир Агрбеи. Анаплакы аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа инаҵшьны иазгәеиҭеит зылшара ԥку ауаа рҭахрақәа ҳасаб рзуны аусурақәа шымҩаԥгахо. Хара имгакәа ари азҵаара аӡбаразы аусутә гәыԥ аԥҵахоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит адыд-мацәыс ацны. Уахынла 17, ҽынла 19-24 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.